Muito, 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 muito boa tarde. Tudu algen spadjadu na tudu kantu du mundu. I N sa faze es live li pa dimirason di un asenbleia ki ka da inposamentu na spasu nobre di asenbleia pa inposamentu di Kanbra Munisipal di Praia i asenbleia en si staba sen diputadus i sen menbrus di guvernu. Un menbru di guvernu ki é Janine Lelis. Pulítikus di Kabu Verdi sa ta trosa ku povu di Kabu Verdi. Kaza parlamentar é un kaza di povu, é Asenbleia Nasional, é ka Asenbleia Munisipal. É tristi i lamentável, purki inposamentu di Prizidenti di Kanbra Francisco Carvalho na kapital di Kabu Verdi éra más inpurtanti ki un asenbleia di palhasaria ki es fika ta diskuti sobri go ileison autártika. Ami, kel-li é un loukura di un país disgobernadu. É tristi i lamentável. N ta mostra nhos, djentis, nhos tudu nhos ta pode odja ku nhos própi odju pamodi pulítikus di Kabu Verdi prisiza ten un lavajen serebral purki kel-li é ka normal, kel-li é anormal. Komu é pusível un asenbleia munisi asenbleia nasional djentis ta falta más di ka se kantu diputadu? Un ministra xintadu kes otus meza tudu vaziu i kel ostlinu prizidenti di asenbleia munisipal kel é un palhasaria konpletu. Ma N ta poi nhos pa nhos pode odja, purki é un vergonha sistema pulítiku di Kabu Verdi. Oji, Asenbleia i Asenbleia Nasional deveria serba suspendedu i daba spasu a enposamentu di kapital di Kabu Verdi, purki Asenbleia Nasional é na kapital ki e fika. Gentis, nu ben odja ku nhos propi odju Pamodi kel-li N ka ta ntende, ami N ka ta persebe kes, ami N ka se ki, ki, ki prubléma ki nos pulítiku tene. Nos pulítiku ka sta normal. Nu tene pulítiku duenti, visiadu na loukura, na manipulason. Un guvernu ki ka ten postura di guvernu. Kel-li é un disgrasia. ki nu sa pasa dja nhos perde kes kanbra ki nhos perde i PICV ganha 15 nho nhos fika ku 7 nhos devia pelu menus nhos pensa na povu es guvernu li ka ta pensa na povu gentis nhos konpartilha live pa n pode kumesa faze un pikenu balansu purki oji N tene N tene live ki Ulisses Correia Silva pa se boka tanbe fla ki prizidenti di kanbra di Praia goberna Praia é más di ki bu ser un ministru. Oji N sa ben fundamenta na kel-li. Praia kapital é konselhu ki ten más di 200 mil populason. Nhos sabe kuzê ki é goberna Praia? Ah, ma N ta poi nhos pa boka tanben di própi primeru-ministru ki papia. Francisco Carvalho da 4 anu di mandatu. E toma Kambra na 2020, 2024, dia 1 di dizembru, e, e tive un diferensa di 11 mil votu. Dentru di Covid, dentru di guerra di Rússia, dentru di krizi e ki e também ku un governu ta matal, e konsigi aumenta 11 mil. votu di diferensa. É ka 11 mil ki votadu nau, é 25 mil i tal ki vota na Francisco, na Praia para Todos, i djentis, é 11 mil diferensa konparadu ku MPD. É ka é keli ta dimostra trabadju di Francisco Carvalho. Povu ki vota na Francisco Carvalho na kapital di Kabu Verdi, E ka vota pamodi é PAICV, e ka vota pamodi é bunitu, é bazofu, é ta papia sabi, é ka keli nau. É trabadju ke fazi dentu di prublema ki é un krizi internasional, covid 19 i tanben ku un guvernu ki lebal pa tribunal 5 bes i fitxal kofri ka ten orsamentu ka ten prujetu ka ta prova nada nton Francisco Carvalho oji foi inposadu e ba toma posse pa un ministru djentis é tristi i lamentavel ministru Elísio bai sina vira pa es ri kaba anda ba xinta na se lugar. Pulítikus di Kabu Verdi i oji N odja kel ki Elísio ki é ministrus visi visi prizidenti di mpd ami N ka sabe si es sa ta pensa pamodi Kabu Verdi é partidu. É pur isu ki kanal Voz di Povu ta ben fala kel ki ka ta papiadu. Purkê ki asenbleia oji ka foi kanseladu? A pokus dias i asenbleia foi paradu pur kauza ka tinha numeru di diputadus riprizentantis dentu di asenbleia sufisienti pa kon ki tinha kel seson na asenbleia. Agora, oji dia di inposamentu, en ves di suspende Asenbleia Nasional, pa algen pode sta tudu fokadu na inposamentu di di Kanbra Munisipal di Praia pa Francisco Carvalho i Asenbleia tanben ki é Carla Marques, a nton kuze ki es ta faze? Es ta konpiti ku konpanheru. Pulítikus di Kabu Verdi ka sta priparadu pa dimokrasia. Pulítikus di Kabu Verdi sta priparadu pa prubléma. É géra, é konflitu, é manipulason, é un vergonha odja es situason. Oji, Kel-li ta bai pa PAICV. Tudu diputadu di PAICV oji divia staba na enposamentu di Francisco Carvalho. Es ka divia staba na Asenbleia. Djentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Djentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. I ten txeu algen, nhos konpartilha, djenti, tanbe nhos konpartilha. Ten txeu algen ki ta fla si, Mo, Alex é prublemátiku. Alex é ka prublemátiku, nau. Alex é realista. Kuzê ki ta kontise, nhos obi li, kuzê ki ta kontise na nha pontu di vista, kel é nha opinion ka sin? Djentis nhos konpartilha pa tudu algen. I na nha pontu di vista, tudu diputadu di PAICV deveria staba na enposamentu di Kanbra Munisipal di Praia, enposamentu di Francisco Carvalho y se ekipa pa trabadja. Djentis, nhos ki sta li, N ten razon ô N ka ten razon? N ta splika nhos purkê. N ta ben splika nhos purkê ki divia staba tudu kes diputadu di asenbleia oji é pa es ka parseba, nhos obi, oji éra pa es ka parseba na asenbleia purke é inposamentu di PAICV na Kanbra Munisipal di Praia. Gentis, é lamentável pa N odja es situason ta kontise i kaba un vitória, un vitória di PAICV, ke na undi ke pas tinha, pas tinha tudu mundu la, ki pa fazedu un festa di PAICV na inposamentu, diputadus staba la asenbleia. Ami na nha pontu di vista. PAICV ka tene un pulítika mutu di union, nau. PAICV tudu dia ta sta na asenbleia, diputadus tudu dia ta sta na asenbleia. Modi ki es ta dexa guvernu? Pô, si PAICV ka aprizenta na asenbleia é ka koiza di otu mundu. Pamodi es ta sta na asenbleia tudu dia kuazi. Óra ki ten asenbleia, nhos obi, óra ki ten asenbleia, óra ki ten asenbleia, diputadus tudu ta sta la. I u ki é inkrível, a poku dias atras, nhos obi, a poku dia atras, kuzê ki kontise? A poku dias atras, kuzê ki kontise? Asenbleia foi kanseladu. Ka tive sirvisu purke ka tinha diputadu sufisienti dentu di asenbleia. Ami, ami komu un prizidenti di PAICV, oji N ta suspendeba tudu, tudu diputadu a partisipa na tumada di posi di di kapital. Purkê? Abo, xa-m fla nhos un koza li. Abo, kel asenbleia di oji é más inpurtanti di ki tumada di posi di Kanbra di Praia? Gentis, nhos risponde-m li pa N pode intende. Nhos risponde-m li pa N pode intende. Agora, u ki é inkrível, nhos obi li, xa-m N poi pa nhos odja ku nhos própi odju, u ki é inkrível, Na asenbleia go es sa ta brigaba parabens, ta kanta parabens pamodi es ganha kanbra, mpd sa ta briga pamodi i el é dimokrátiku, el ta seta dirota, es ba papia di prublema di ileison ki sa ta dadu inposamentu oji. Gentis, kel-li é absurdu. Kel-li é absurdu. Ami di kel-li nunka N oia na nha vida. Nhos odja un situason. Nhos ben odja ku nhos própi odju, ok? Nhos odja. Nhos oia asenbleia. Nhos oia kuzê ki es sa ta papiaba déntu di asenbleia. Nhos odja. Na sekuénsia do okoridu na reunião do dia 18, konvokei uma konferênsia de representantes. para o mesmo dia, às 15:30, para analisarmos a situação uh, ocorrida e reapreciarmos uh, a ordem do dia que tínhamos no momento e fixarmos uma nova, um novo projeto de ordem do dia. Então foi fixado um novo projeto de ordem do dia por consenso da Conferência dos Representantes, a ordem do dia que os senhores Era deputados, tudu baradjadu, tudu diskontroladu, oi la. através da convocatória que nós enviamos aos senhores deputados. Tudu diskontroladu. Nhos odja, nhos odja un situason. Nhos para li. Gentis, Austelino li, kel é un palhasaria. Ago un gaju Pamodi oji é dia di inpostamento es ten ki fazel ago tudu diskontroladu ago nu en odja ago nu en odja nu en odja kuze ki kuze ki papiadu na kel oji Fazer o que bem puder, mas nhos não odja. vão pedir, porque não vão contar com a colaboração da desta oposição, do PSV, para participar neste expediente golpista. de desrespeito institucional e do uso de força para impor as medidas. A democracia pressupõe diálogo, respeito e. Gentis, políticos di Cabo Verde tene problema. Anhos ka atxa pamodi? Imagina, MPD ke poi kuza a forsa. Abo si era MPD ki ganhaba hoje ta tinha assembleia. Assembleia Nacional ta tinha kel, kel palhaçaria que es faze hoje. Agora, nu en odja, nu ta ben odja-l más pa frenti, ka sin? Nu ta ben odja-l más pa frenti. Nhos odja. Un ministra, un ministra mesa tudu vaziu. Nhos obi. Votou contra esta ordem do dia proposta para esta sessão, pelas razões que nós já apontamos. Consideramos que o governo está a instrumentalizar o Parlamento. Nhos odja, nhos odja un koza, nhos odja un situason, nhos para li djenti, djentis, djentis, eli, nhos obi un koza li, i nhos para li, nhos odja go inposamentu. Nhos odja kel otu no memu ora, tudu dos djuntu. Nhos odja, o mesmu na mumentu di inposamentu di di Kanbra Munisipal di Praia, pamodi pamodi guvernu di guvernu guvernu di Kabu Verdi Guvernu di Kabu Verdi e perdi Kanbra di Praia, e perdi no, Kanbra é ka era di sel, ma era Francisco ki staba. E bai ileison pa el toma Kanbra, e ka konsigi toma Kanbra, e nega da salon nobre di Asenbleia Nasional i oji e divia suspendeba, nhos obi, oji e divia suspendeba kel kel senáriu ki es tene na seson ki es tene na asenbleia la, ki é pa es ba xunba, pa PAICV ba xunba un pruposta ki guvernu da, na fin es tirmina tudu ta papia so di Kanbra Munisipal. Ami N fika ton indignadu purki pulítikus di Kabu Verdi ka sta sériu. Pulítikus di Kabu Verdi ka sa ta trabadja pa dizenvolvimentu di pulítika y di dimokrasia en Kabu Verdi. Es géra entri PAICV y mpd ten ki kaba, purki es ka votadu pa es ba briga na parlamentu. Es ka votadu pa es ba fika ta diskuti 90 ku 2000 ku prublémas di koizas ki ka ten pé, ka ten kabésa. Bu ka ta odja projetu, bu ka ta odja ajenda, bu ka ta odja nada pa futuru. Pamodi tudu koiza ki PAICV leba, MPD ta, ta, ta reprova. Kel ki MPD leba, PAICV ta reprova. Porque kuzê ki ta kontise na es senáriu? Ken ki ta fika perder? É kenha ki ta fika perder? Diputadus na na asenbleia divia tomada midida kes. I tanben prizidenti di asenbleia, kel prizidenti Austelino la, kel é pior prizidenti di asenbleia ki N odja en todus os tenpu. Austelino, abo é ka fraku no, bo ka ta sirvi propi. Porque oji era un dia di bu daba un show di un bon prizidenti di kanbra, di un bon prizidenti di asenbleia ki digu. Oji era pa tudu guvernu pa baba resebeba es inposamentu di Francisco Carvalho. Anhos é konpleksadu Anhos é pikinoti, anhos nhos ka ten amor a Kabu Verdi, nhos ka ta sirvi, nhos ka ten palavra, nhos ka ten étika, nhos ka ten mural. Purke ami komu primeru ministru, N ta ordenaba tudu menbrus di guvernu pa staba na nposamentu. Agora, PAICV Rui Semedo deveria dexaba Assembleia hoje pa nunhun diputadu hoje ka parseba na Assembleia pa ba parseba la na empossamento di Francisco Carvalho. Era kela ke politika ki PAICV deveria fazeba. U ki nu sta nes live li ta faze? Nu ka sta nes live li pa leviandadis di pulítikus di Kabu Verdi. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi vocês são ingênios. Anhos é moda dos mininus ta briga ku konpanheru. Porque é um vergonha, é um vergonha total pa um presidente di Kambra, Francisco Carvalho, ki nhos lenbra kantu Ulisses flaba ki vamos tomar praia custe o que custar. Tudo mundo preocupa. Tudo PICV leva esse assunto ali. Vamos tomar praia custe o que custar. Agora Francisco tá ganha praia na dia de empossamento. Agora go. militanti, militantis nau, diputadus di paicv, en vez di dexaba asenbleia di ladu oji, pa ningen ka parseba na asenbleia oji. Purke ka mpd ki ta manda, é ka mpd ki é konstituison. Pa ninhun diputadu di paicv oji ka ka pudia parseba na asenbleia, nen Rui Semedo, ningen era pa staba na inposamentu di Francisco Carvalho. É kela ki era o melhor pa povo di Cabo Verde. Porque es ba Assembleia, agora es ba papia di Câmara Municipal. Di Vitória ganhamos 15 Câmara. A mi keli N ka percebe, N ka ntende, N ka ta compreende pamodi na undi ki nos político tene cabeça. Kel outra fla, não, nós ganhamos o Sal, você é o deputado do Sal, e você foi concorrer, você perdeu. Como é que tens, tens cara de... Quer dizer, bu ta odja homens grandi di gravata ta pensa, mo mininu, es ta txomal na inglês big babies. É sin ki é nos políticos de Cabo Verde. E também governo de Cabo Verde ti inda ka percebe ki Pulítika ki sa ta faze sa ta intudja se kabesa mas Guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, sima Rosário fla ki e ka sabe kuandu ki e ta para, e ka sabe kuandu ki e ta avansa, e ka sabe kuandu ki e ta muda di stratéjia. Un guvernu ki sta dizortiadu, diskontroladu. Obi un koiza li, ma mpd ka ten ningen di kabesa pa nhos pensa. Anhos ka ten juiz na nhos kabesa. Anhos é si ki nhos ta konporta sta na nhos kaza ku nhos mudjer, ku nhos família. Kel konportamentu la é un konportamentu di karatrístikas di difeitus di karáter di ómi. Purki si ami éra PAICV, si ami éra PAICV, diputadu di PAICV, N ta lansaba es proposta li pa prizidenti di PAICV. Oji é un dia inpurtanti pa PAICV purki é un kanbra ki ganha ku 11 mil votu di diferensa i dispôs propi asenbleia ka da spasu nobri pa enposamentu di PAICV pa toma kanbra. Agora N ta dexa un kiston li. Francisco é prizidenti di Kanbra di Praia, ma Francisco é prizidenti di é prizidenti di PAICV na Kanbra di Praia. Nhos sabe ki Rui, el, nhos obi un koisa muitu inpurtanti ki ka ta papiadu. Francisco na Praia, e ten ma, Francisco ten ma puder di ki Rui Semedo, ma primer puder di ki un kerker, mas di ki Ulisses, mas di ki Zé Maria Neves dentru di se município. É el ki é governador di se município, desdi ki sta dentru di statutu di município, desdi ki sta dentru di lei di município. Porque Francisco é um presidente de Câmara e um administrador de Câmara Municipal de Praia. Então Francisco te representa PAICB. Aquele que ka ta papiado. Ora que boi presidente, ah, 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 Hélio, entende bem que que está papiado. Ka bu ben ku kontradison. Ka bu ben, ka bu ben bua toa no. Francisco, el ki ta reprezenta PAICV na Kanbra Munisipal. É el ki é prizidenti di Kanbra Munisipal. É ka Rui Semedo, é ka ningen ki é prizidenti di Kanbra. É Francisco Carvalho ki é prizidenti di Kanbra. Agora, dentu di partidu, ten prizidenti di partidu. Ma Francisco ta representa PAICV. Abo na keli PAICV tudo comitiva deveria o reunir, fala não, hoje é tomada de posse de PAICV, é tomada de posse mais uma vez PAICV, é tomada de posse mais uma vez PAICV, é tomada de posse mais uma vez de PAICV, é tomada de posse mais uma vez de PAICV, é tomada de posse mais uma vez de PAICV na capital de Cabo Verde. É triste e lamentável. Partido de PAICV deve ser mais responsável que o PAICV, porque maior município de Cabo Verde é Praia. Por isso que Ulisses Correia Silva fla que vamos tomar praia custa o que custar. Nton, kuzê ki debe kontise é ki paicv ka adota un pulítika, un pulítika a ben di partidu. Nu, oji paicv ta, oji paicv ta revolucionaba Cabo Verde. Ma políticos de Cabo Verde ka tene orientação. Políticos de Cabo Verde es ta pensa sima es es kre. Pa ka ten ningen di paicv pa faze pa, pa papiaba kes. É mi ki ta sta na Merka pa ben traze la i pa ben papia. Pa ka ten ningen dentru di paicv ki konselha. Ka, gente, Kel-li é un, kel-li é un loucura. Na undi ki Rui Semedo ta subiba, ta papiaba en nomi di PAICB na inposamentu, na undi ki tudu diputadu ta daba un parabens, ta tomaba, ta papiaba, purki la bu ta solidifika PAICB. Kuzê ki diputadus di PAICB faze? Nhos fragiliza PAICB. Pamodi nhos ka pensa na PAICV, nhos ka pensa na povu, nhos ka pensa na kanbra. É triste. Abo, imajina si Abron ganhaba, ki era Abron ki sa tomaba posi. Nhos imajina. Ta tinha asenbleia oji? Nhos responde-m, gentis. Si era Abron Visenti ki ganhaba kanbra munisipal, ta tinha asenbleia oji? Mo li. Nhos odja un situason. Nhos oia ken ki staba na asenbleia. Gentis, kel-li é koiza gravi. Nhos oia kenha ki sta na asenbleia. Nhos odja un ministra, el so, nhos oia li si li, xintadu li. Nhos sa ta odja-l? Kel un ministra la, el so li si li, nhos sa ta oia, nhos oia-l? Un ministra ku un banda di omi xintadus di fatu. Un ministra! Kel-li é ka kurétu, es konportamentu di paicv é ka kurétu, purki kanal di Voz di Povu é ka kison pamodi Francisco, si ka éra otu algen ki éra di paicv, si éra Nuias ô un kalker prizidenti di kanbra di Praia, ti inda, modi ki Praia ta ten statutu? Nau, ó Hélio, Hélio Semedo, Hélio Semedo. Boikot é paicv ki kolobora ku baikot. Si paicv ka disidiba ka tenda parlamentu oji, bo ki konxe lei, kuze ki ta kontiseba? Abo paicv ia kusuma labanta dentu di parlamentu abandona parlamentu. Abo oji era pa tudu diputadus kel di paicv interu pa staba na inposamentu. Pa nu largaba, imajina go, un ministra, un Janine i un bankada xeiu di mpd pa mos pirdi. Abo bankada di mpd oji sta xeiu. Nhos, kuze ki Rui Semedo diviria fazeba? Rui Semedo, keli, keli abo, abo bu sega. ki bu ka rasiosina, bu ka uza razão. Pamodi, às vezes, txeu di nhos, políticos di Cabo Verde, anhos ta atxa kuma nhos é dono di sabedoria, por isso ki nhos ta kontuina ta da kabesa na rotxa. Pamodi anhos ka kre obi ku ningen. Políticos di Cabo Verde, líderes ka kre obi ku ningen. Es es ta atxa ki sima es es ta pensa. O mesmo política ki Ulisses ta ta toma é o mesmo política ki PICV ta ben toma. É o mesmo sistema, gente. Pamodi é um ditadura. Anho nhos tem ki para, nhos tem ki analisa. Abo Francisco, Câmara Municipal di Praia é maior câmara di Cabo Verde. Nhos, anhos kel-li nhos ka sabe? Nhos ka ta ntende? Abo bu ka sabe ki bu ta fragiliza mpd ku Kanbra Munisipal di Praia? Kanbra Munisipal di Mai, di Fogo, di Bravo, di kel-la ka ten ifeitu nau. Agora, tudu é inpurtanti, tudu é inpurtanti, nu ka ta, nu ka ta diskarta ninhun. Agora, pa nhos ben fla-m, Gentis, abo na Praia, tudu diputadu na Praia, asenbleia vaziu, un ministra, bankada di mpd xeiu, di paicv staba la menus 9 diputadu, era pa ka staba ninhun, pa mostra ki paicv é un partidu tanben ki ta difende interesi di paicv. Agora, tanben ten mas un otu kiston li. I N ta atxa, ami N ka foi kumunikadu, pamodi ami N ta ignoradu, ka sin, N ta ignoradu pa guvernantis di Kabu Verdi, kantu es ka daba Asenbleia Nasional, kel salon nobri di Asenbleia, i Kanbra Munisipal di Praia foi mal orientadu, Francisco foi mal orientadu tanbe. N ka sabe na undi ki nho sai kes ideia li. I sima pa ka ripiti más kel-li, kel-li ta bai pa Francisco i tudu ekipa di di Kanbra Munisipal di Praia ki foi inposadu oji. Nhos tudu. Kel-li N sa poi lánpida na menti di nhos. Kel inposamentu la ka divia serba na Unisivi. ki é Universidadi di Kabu Verdi. Nhos ta fazeba el na undi ki nhos da abertura di kandidatura di Francisco Carvalho, ki é la na Amílcar Cabral, ki nhos ta armaba tenda, nhos ta fazeba el pa tudu povu ten asesibilidadi, purki nhos poi otokaru fladu pa algen bai, ma bo txeu algen ka ten tenpu bai Unisivi. Pamodi la é un lugar, é na universidadi, algen ki ka studa ka ten tenpu, ka ten. Algen ki ka studa ka gosta di universidadi, algen ki ka ta lé, algen ki ka ta pri trabadju. Abo, un algen dizenpregadu ten tenpu ba Unicv, ba oia Francisco? Kuzê ki ka i Francisco Carvalho deveria fazeba? Ma ami N ka tinha informason pa N pô-s lánpida na kabésa. Pamodi spiritu di nos povu sta fraku, sen vizon. Purki es ta tomaba tomada di posi na povu, pa es papiaba go sobri asenbleia ki ka da-s salon nobri. Na undi ki ta bai algen di Várzia, ta bai algen di Txadinha, ta bai algen di Txada, na rua, sima nhos fazeba kel kandidatura, inposamentu di kandidatura di Francisco Carvalho. ki tudu mundu ta tinha asesu la. I si for prisizu nhos ta daba lanxi, pon ku sumu, ô sima si for kel perna galinha ku bifana, nhos ta fazeba kon ki povu ba konviveba la kel dia, pamodi nho, eli, Praia sai a perder ku es inposamentu. Es inposamentu li foi moda robô, foi moda, e ka foi di povu. Pamodi PAICV fragiliza es inposamentu y dispos Kanbra Munisipal diviria tomaba un otu kaminhu pa es inposamentu, pa el fazeba el na rua, na undi ki el tomaba Francisco, la na Largu di Amílcar Cabral, na undi ki tudu algen ta ten asesu y tudu algen ta papiaba. La bu ta tinha tudu kel kel empower di povu. Bu sabe kantu mil algen na. Nhos odja un situason. Modi ki lansamentu. Gentis, gentis, ami N fla nhos ki N ta poi lánpida na menti di povu. Kel-li é pa, kel eru li é pa ka kumete nunka más. Modi ki, ki i abertura di kandidatura pa Kanbra Munisipal di Praia, ki kandidatu pa prizidenti é más fórti di ki tomada di pósi? Nhos risponde-m. Ami kel-li N ka ntende. Gentis, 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 dja N fla nhos, gentis, i é ka pamodi N ta suporta Francisco ki N ka pode pâpia verdadi. É li ki ten un grandi prubléma, diferénsa entri kes algen di partidu i un algen livri móda mi. Abo modi ki na na kandidatura di Francisco ki apresenta Rui Semedo sala Janira Saba la tudu es é sala ka sin? Agora na inposamentu pa diputadus ka sta? Inposa eli kandidatura di Francisco staba más di 5 bes populason di ki kel ki sta na Unisivi. Francisco nhos kumeti eru la i tanben kuze ki N ta fla ki si PAICV Nhos obi li, si PAICV ka para pa faze un riflekson, si PAICV ka para pa pa resebe lanpida di vos di povu, nhos ta fika nkadjadu, akredita, nhos ta ben da gera, nhos ta ben ten grandi prublema dentru di PAICV, purki keli nhos nhos diminui kel forsa ki povu da PAICV na, na, na autarkia. Nhos kontribui pa ten fragilidadi di PAICV. Tantu os diputadus komu kes algen ki disidi ba faze la UNICV. Modi ki kandidatura di Francisco foi ma forti di ki inposamentu? Abo kandidatura é pa o kore, pa o kore pa inposamentu. Inposamentu é golu. Abo inposamentu é koisa más inpurtanti ki izisti, purki é kel primeru mumentu ku ta sina, bu ta faze un kontratu ki bu ta jura pa bu pode bai. Nhos obi li, pa bu pode bai. Administra un konselhu. Pulítikus di Kabu Verdi sta dizortiadus. Nhos ka tive pamodi ami N ka sabe, ami N ta atxa ki partidus di Kabu Verdi ô guvernu ô kanbra munisipais have to have think tank. Nhos ten ki ten algen pa ta pensa pa nhos, kes xintadu sô pa ta pensa, purki nhos ka sa ta pensa. Anho nhos sta tudu skuadrilhadu. É un jogu di interesi. Nhos, nhos ka tene orizonti. Nhos ka tene kriatividadi. Nhos ka sa ta ntende palavra di povu. Nhos ka sa ntende na undi ki ki povu ta resebe kel power, purki si, si PAICB, Rui Semedo kanselaba tudu diputadu, dispos fazeda la na sentru, na kel largu di Amílcar Cabral, Gentis, éra un inpaktu nasional ke ta tinha. Kel-li é moda indipendênsia, kel-li é moda tomaba guvérnu di Kabu Verdi. Mas li N intendi, N persebe ki PAICV presiza di novas ideias. Sa ta pulítikus sa ta papia o mema koizas. Pulítikus ka tene vizon mas. Dja es ka papia tudu koiza. É géra un ku kel otu. É kel-la ki pulítikus di Kabu Verdi ta faze. Pulítikus di Kabu Verdi ta briga ku konpanheru. Na asenbleia es staba, nhos odja li, nhos odja, nhos odja un situason. Na asenbleia, PICV sa ta leba, oh, vitória di Grêmio, ganhamos vitória, isso tal, porque o PICV trabalhou, a escolha foi feita. Abo go ku emposamento, dia de emposamento, em vez de você na emposamento, bu sta lá na assembleia, ta ba discuti ku kes doido de MPD lá. Na modi? Rui Semedo da fadja. Gentis, N ta fla nhos klaru, Rui Semedo, nhu fadja gravi. Es kanal li é pa kel-li ki sirvi. Bu dexa transparese purki bu ka staba 100 pur sentu ku Kanbra Munisipal di Praia. Purki abo kel-li é un mumentu di vitória di paicv, abo é prizidenti di paicv. I tanben é un mumentu di tudu kes diputadu, kes diputa, abo diputadu na asenbleia e ta riprizenta povu ma é di PAICV. Nha jenti, anhos es ka ta ntende keli? Pa João Batista, pa bu ka odja kela João Batista. Jenti, é tristi i é lamentável. Agora, xa N da guvernu di Kabu Verdi li pa N pô-s lus. Ulisses Correia Silva, Até kuandu ku ta kontuina ta kóre di povu? Até kuandu bu ta kontuina ta, ta, ta kóre pa, pa, pa di inprénsa? Até kuandu bu ta, bu ta kontuina ta kóre di nason di Kabu Verdi? Ulisses Correia Silva é un pulítiku mais kovardi ki izisti na stória di Kabu Verdi. Kantu Janira perde, Janira da rostu kel dia mé. E bota tuadja, ma e papia. Kuantu Abraon perde, Abraon aseta, sikrê Abraon é livianu i disparatenta, u ki for. Abraon bota se tuadja i dexa klaru. Ulisses, dispôs di ki Abraon perde, Ulisses ka parse más pa da ningen satisfason. Abo é primeru ministru, ô bo é rei, ô bo é Deus, abo é kenha, men? Kel-li ki é situason di Kabu Verdi. Agora ki nu ten governantis di kel-la, é ka ta sirvi, país ka ta dizenvolve nunka más. Agora ten mas un otu kiston ki N kre mostra nhos. Kel-la é pa tudu kes algen ki fla Francisco ka ten kapasidadi di goberna Kabu Verdi, di ser primeru-ministru. Gentis, N sa ta ben kon, é ka mi ki sa ben konvense nhos, pamodi es prugrama li ka ta konvense ningen. Es prugrama li ta pô-u lánpida. Agó, si bu krê odja, bu ta odja. Si bu krê fika na skuridon, é bu prubléma. Txeu algen sa ta atxa ki ami é kóntra Rui Semedo, ami é kóntra Nuias, pamodi es é un di kes supostamenti kandidatus pa prizidenti di PAICV. Txeu algen sa ta atxa pamodi mi N sa poi géra na PAICV. Nhos obi un koza li, Kuandu nu ten un ser umanu ki ka ta rasiosina ku razon, bu ta pensa tudu ki el é di Alex. Ami N ta apoia Francisco purki N ten liberdadi di apoia Francisco. Ami N ka pagadu, ami é ka skravu, ami N ka ten donu. Ami N ta apoia Francisco Carvalho komu futuru primeiro-ministru di Kabu Verdi. Agora, ami kel-li ka ta pon ma pulítikus di Kabu Verdi é ton atrasadu ki es ta pensa ki ami é kontra Nuias. Ami é ka kontra Nuias. Nuias faze grandi trabadju na Fogu. I u ki é inkrivel, mi é ka kontra Rui Semedo, porque na oposison e guenta PAICV i tudu kes na parlamentu. Agora, ami go N ka pode papia verdadi pamodi N ta magua Nuia, pamodi N ta magua Rui Semedo. Nhos ten ki para ku es. Na kriolu ta fladu sin, kriolu é xeiu di mania. Nhos ten ki para kes mania. Es mania, nhos ka ta krese. Kriolu ka ta krese. Pamodi, nhos odja un koza li. Objetivu ke nos nu sa trabadja na Voz di Povu é pa ben di Kabu Verdi. Pô, no nu ka sta li pa distrui. Abo Ulisses sa ta rabenta país. Ano nu kre kore ku Ulisses, é ka PAICV ki nu ta ben apoia. Agora, dentru di PAICV, ami N ten nha kandidatu ki N ta apoia. Kel algen ki ta apoia-u, anos é amigu. Algen ki ta apoia Rui Semedo, algen ki ta apoia Nuia, ah, gentis, nhos pre, nhos para, nhos odja un kuza, modi ki algen dentru di mésmu partidu kontra konpanheru pamodi un ta apoia kel-li, kel-li ta apoia kel otu. I própi kes kabeson, es ta kumesa ta entra en konflitu kapás ti di es ben briga na kanpanha, kapás ti di ben da géra dentru di PAICB. Purkê falta di lus, é pur isu ki N sta li ta poi lánpida. Militantis di PAICV, Ka nhos dexa ningen dividi nhos. Ka nhos dexa ningen tra proveitu di nhos. Militantis di PAICV, nhos obi li. Anho nhos ten prublema ku algen di MPD, gosi nhos ten prublema nhos ku nhos dentu di PAICV. Pamodi un ta skodje Nunes, kel otu ta skodje Rui Semedo, kel otu sa ta pidi Francisco, nton i e, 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 abo kel é un mais valia pa un partidu. E ta mostra kuma partidu sta preparadu pa 3 ou 4 algen pa kandidata pa presidenti di kel partidu. Nton é só Nunes ku Rui Semedo ki ou só Rui Semedo ki pode ser presidenti di PAICB. Kel ta mostra ki partidu ka sa sirvi. Na dimokrasia, na dimokrasia, bu ten un, bu, bu, dimokrasia ten un koisa muitu inpurtanti, ki é dizenvolvimentu psiko-sosio kultural. O psiku di omi é li ki ta vivi dimokrasia. Dimokrasia é ka ba, ba da votu, nau. Abo bu ta vota, kaba kel algen ku poi na puder é ditador, ma Ulisses. Nton, Rui Semedo, Nuias, ami é ka kontra nhos. I u ki é inkrivel, algen dentru di PAICB ta fla, Alex é prigozu. Ami é ka prigozu, prigozu é nhos ki sa ta bai kontra dimokrasia di Kabu Verdi. Purki nos nu sta li pa ben di Kabu Verdi. Ami N ka ta pagadu. Pamodi ki ami N ta sta tudu dia ta faze live ta luta? Nhos ten ki ter un koisa spesial. Pur isu ki N kre papia li si un koisa muitu klaru. Pulítiku atual más priparadu pa goberna Kabu Verdi é Francisco Carvalho. É ka só di popularismu, nau. Francisco Carvalho é pulítiku más priparadu pa toma governu di Kabu Verdi. Xa mostra nhos prova li, pa boka di Ulisses Correia Silva. Nhos obi. Ok? Nhos obi en vós altu. Pur isu, prósimu prezidenti di Kámara di Praia. Nhos obi. Vicente Cor Pur isu, prósimu prezidenti di Kámara di Praia. Manuela Brito Nelinha. Nos próxima Presidente da Assembleia Municipal de Praia. Mudjer di embaixador na Portugal, Abraão Vicente Ministro, nhos obi. Es é kandidatus di mpd sim, kandidatus apoiadu e apresentadu pa mpd. Nhos odja. Mas kandidatus di tudu praienses. Nhos obi. Di tudu bairus. Nhos obi. Di tudu lukalidadis. Nhos obi. Di tudu algen. Nhos obi. Indipendentimenti di se preferensia o simpatia pulítika-partidária. Nhos obi, ya. Kandidatus di Praia di kapital di país. Nhos obi. I kre sauda kandidatus a variadoris Nhos di obi. Asenbleia Munisipal ki foi li aprezentadu. Praia é. Ulisses, Ulisses sa ta papia di kandidatu ki es skodje pa prizidenti i pa prizidenti di asenbleia, ki ta sta tudu involvidu, i tanben ekipa pa kanbra munisipal, ki é veriadoris. Ulisses sa ta difende mpd. Nhos odja, nhos, nhos intende. Nhos intende kuzê ki N sta pâpia ku nhos? Pamodi kel-li, si bu ka intende, bu ka ta persebe, i si bu ka persebe, bu ka ta konprende. Nhos sta ta ntende? Nhos, eli é koza mutu inportanti. Ulisses sa ta difende se kandidatu, se prizidenti di kanbra, se prizidenti di asenbleia ki tene ki ben. Nhos eli, i kandidatu di Ulisses Correia Silva é ministru di dos pasta, ki é rinka-l pa traze pa kandidatura. I prizidenti di asenbleia munisipal é mulher di enbaixador di Kabu Verdi na Purtugal. Ago nhos obi. Nhos obi. N kre saúda kandidatus a variadores Nhos obi. y Asenbleia Munisipal ki foi li aprezentadu. Nhos obi go. Praia é kapital di Kabu Verdi. Praia é kapital di tudu praienses, mas Praia é kapital di tudu kabuverdianus ki ta vive li di Santo Antônio Brava. Praia é kapital di nos diáspora. Nhos odja, kel-li ta bai pa Rui Semedo y PAICV ki nhos ka parse oji. Kel-li é Ulisses Correia ki papia. Praia é kapital di Kabu Verdi. É ka kanbra di mai, é ka kanbra di Fogus, é ka é ka kanbras na Fogu, é ka kanbra di Brava, é ka kanbra Santa Katarina, é ka kanbra di Tarrafal, é ka kanbra di Bovista, é ka kanbra di Sal, é ka kanbra Santu Anton, é ka kanbra di Son Niklau, é ka ninhun otu kanbra. É kanbra ki é kapital di Kabu Verdi. Francisco é prizidenti di tudu Kabu Verdi. N ta torna kontuí na kel. Francisco é ka prizidenti di Kanbra di Praia, é prizidenti di kapital di Kabu Verdi. Statutu di Praia, ki é kapital di Kabu Verdi, es sta sima di tudu munisípiu. Em todos sentido. Tudu kes, kes, ke, ke, tudu ministérius só di mar ki ta sta na São Vicente. Ministérius ki izisti di governu institusional, tudu ta sta ta rizidi na Praia. Prizidenti di Kabu Verdi ta rizidi na Praia. Primeru ministru ta rizidi na Praia. Prizidenti di PAICV ta rizidi na Praia. Prizidenti di UCID ta rizidi na Praia. Tudu kes algen, prizidenti di PP ta rizidi na Praia. Prizidenti di, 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 di tudu kes kandidatus di, di, di partidu ta sta na Praia. Banku Sentral é na Praia, BCA. BCV, BCA, Impar e, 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 e Interilhas e BAI, tudo Banco Centro, Caixa Econômica, Correio Central, tudo coisa central é na praia, pamodi é capital de Cabo Verde. Francisco é presidente de capital de Cabo Verde. É lá que tem centro de TACV, é lá que tem centro de Supremo Tribunal de Justiça, Tribunal Constitucional. Tribunais de Conta, la ki ki é sentru di Kabu, tudu koiza di Kabu Verdi é sentralizadu na kapital. Ulisses dimostra klaru ki Praia sta sima di tudu munisípiu. Nhos ka ntende kel-li, nhos ka persebe kel-li, pa nho nhos ka sa ntende. Rui Semedo y ekipa di PAICV oji es ta daba un bari-meza na mpd. Es ka ta parseba na asenbleia, es ta parseba na inposamentu di Francisco Carvalho, na undi ki es es ta ba papiaba tanbe. Pamodi abo é prizidenti di PAICV. Ago modi ki un prizidenti di kapital, dja nhos imajina un prizidenti di kapital ki é ganha inposamentu oji, abo é prizidenti di partidu, ku tudu kes diputadu ku tene, visi-prizidenti, nhos moku divia staba la, pé, dja nhos obi, é ka Francisco ki ganha. Ki ganha é PAICV. Sem PAICV, Francisco ka staba la. E também, sem Francisco, acho também que PAICV ka staba la. Então, Francisco é amarelo, é PAICV, é P, é A, é I, C, V. Nhos ka ntende kel-li? Pamodi Kanbra di Praia é PAICV. Agora, é ka Kanbra di Praia, Kanbra di kapital di Kabu Verdi. Praia é más di ki asenbleia. Agora, Ulisses ta kontinua ta splika nhos. Nhos obi. I kapital ten es singularidadi li, e ta reprezenta. Kapital ten singularidadi. Kapital ten singularidadi. É úniku. Kapital é un só. Ka pode, un país ka pode ten dos kapital. Kapital é un só. Sima Kabu Verdi é un só. Kapital é un só. É kurason di Kabu Verdi. É sentral di un sidadi. Kel-la ki signifika kapital. Nhos obi ze ki Ulisses sa ta fla nhos. País. É más di ki un munisípiu. Pur isu ki é un. Kapital é más di ki un munisípiu. Nha jenti, PAICV sta na mau kaminhu. PAICV sta na mau kaminhu. Oji N persebe ki paicv si ka kudadu e ka sta priparadu pa goberna Kabu Verdi. Paicv sta priparadu pa briga ku mpd, partidu A, i kuze ki faze na 90, ki na 2000, na keli, di kuze ki fazedu, Ulisses abuzadu, i keli kela, i keli kela, keli sin, keli, e keli ki es sta sta nel. Paicv pa u ki N odja oji komu un partidu, paicv ka sta ta aprizenta aprizentason, e ka sta priparadu kre pa goberna Kabu Verdi nau. Pamodi es sta ta disfoka di u ki é isensial, es sta ta foka na u ki é ka isensial. Kel-li é nha opinion ki N tene. Ami N sta poi lánpida na PAICV, N sta poi lánpida na Rui Semedo, N sta poi lánpida na tudu kes diputadu ki sta la na asenbleia, pamodi nhos perde un oportunidadi di nhos daba xeki mati. Pamodi? Pamodi ki, kual é razon ki leba PAICV a ka, a ka parse kes tudu diputadu, si diputadu é da nason kabuverdiana e diputadus ta reprezenta PAICV, é, é, é diputadus di, di ki ten, mo ki N ta fla-u, é ten akordánsia ku PAICV. Ninhun diputadu ka ta papia kel ki é kre. E Kanbra Munisipal di Praia é, Ulisses fla ki Praia é ka munisípiu. Nu ka pode konpara Praia ku nunhun munisípiu. Pa prizidenti di PAICV ka, ka, ka sabe kel-li, kes diputadus di PAICV ka sabe kel-li. N ta torna ripiti un koisa, bu ka pode konpara nunhun munisípiu ku Praia. Sô Praia ten más di 200 mil populason. Praia é un kuartu di populason di Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Praia, sô Praia é un kuartu di populason di Kabu Verdi. Mais di un kuartu, é un kuartu i tal. Xa-m fla sin, ka? Pamodi é un kuartu, ta konsideradu jeral asi, bu ta faze-l, bu ta ridonda-l. Praia ten mais, nhos obi ben, Praia ten mais di 25 por sentu di populason di Kabu Verdi. Só Praia. Para alén di instituison ki tudu ta sta na Praia. Pa bu, pa, pa bu sai di Fogo pa Amérika, bu ten ki pasa pa Praia. Pa bu sai di Brava pa Amérika, bu ten ki pasa pa Praia. Pa bu sai di Mai pa Amérika, bu ten ki pasa pa Praia. Pa Portugal, pa bu sai di Santo Antó, di, di São Nicolau pa, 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 pa Portugal, bu ten ki pasa pa Praia. Pa sai di Bovista pa, pamodi ka ten avion sal sal Lisboa, sal Amérika, ka ten. Nu ka ten, nu ka ten kes, nu ka ten kes voo la. Voo na sal i Bovista é di turismu europeu, ke TUI ki ta faze. É enprezas privadu di, di i kadeias hoteleiros. Mas kuze ki ta kontese é ki prizidenti di PAICV i se kumitiva Nhos fadja gravimenti. N ten liberdadi di papia kel-li. Ami N ka kóntra nhos, nau. Nhos fadja. Nhos nosenta. Nhos ka pensa ma un adultu. Nhos pensa ma un kriansa. Pamodi oji é ka éra dia di nhos staba na Asenbleia Munisipal, Asenbleia Munisipal, Asenbleia Nasional. Purkê? Purkê tomada di pósi di kapital di Kabu Verdi. Kuza más grandi déntu di Kabu Verdi é kapital di Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Asenbleia ta sta na kapital di Kabu Verdi. I Palásiu di Guvernu na kapital di Kabu Verdi. Tudu koiza, Supremu Tribunal, Tribunal Konstitusional, tudu ta sta na Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, djenti, es ka tene rasiosíniu pa es pa es pensa. Ulisses Correia Silva papia ki Praia é ka munisípiu, Praia é kapital. Agora nu ta kontuina, nu ta kontuina pa nhos ka fla pamodi N sa ta papia mintira. Nhos obi kuzê ki Ulisses ta fla. Nhos obi ku nhos boka. Un grandi responsabilidadi ten a frenti di Kamara Munisipal. Nhos obi, nhos obi kel-li. El ten es singularidadi li. No, para N pô-l pa El ta tras. reprezenta país. Nhos obi. Praia é kapital di nos diáspora y kapital ten es singularidadi li. El ta reprezenta país. É más di ki un munisípiu. Pur isu ki é. Praia ta reprezenta país. Praia ta reprezenta Kabu Verdi. Tudu país na mundu, Nasons Unida konxe Praia, pamodi Praia ta sta la skritu. Kada país ten se kapital. Kada país na mundu ten se kapital. Se kapital é minina dos olhos, kel ki ta faze-nu odja, é kurason. Tudu país, kual é kapital di Merka? Washington, DC. É ka Nova York. Nova York é dizenvolvidu, ma Washington, institusionalmenti, el ki é kapital di Merka. Kual é kapital di Fransa? Paris. É ka Bordeaux e ka Marselha. Kual é kapital di Holanda? Amsterdam. Kual é kapital di Béljika? Bruxelas. Kual é kapital di Purtugal? Lisboa. Kel-li é sô pa nhos tene un noson kuzê ki siginifika kapital. Má pulítikus di Kabu Verdi, ami N ka ami N adimira modi ki Rui Semedo y diputadus di PAICV ka parse moku, tinha ki serba moku diputadu pa toma enposamentu di kapital di Kabu Verdi. Asenbleia, Asenbleia Nasional é ka más inpurtanti di ki kapital di Kabu Verdi, kel disparati. Es fika ta diskuti sô leviandadi ku un ministra ki é ministra Janine Leles. Será ki Janine Leles é más inpurtanti di ki Kanbra Munisipal di Praia? Será ki Ostelina é más inpurtanti ki Asenbleia di ki Kanbra Munisipal di Praia, ki é kapital? Anho nhos sta tudu dodu kreiu men. Nhos ka tene razon pa nhos pensa. Pamodi ami é un kritiku. N ta analiza, N ta studa-l. Agora nhos obi kuzê ki Ulisses tirmina kel. Nhos obi. Un grandi responsabilidadi ten a frenti di Kamara Munisipal di Praia un algen ku kapasidadi, konpetensia, spiriensia i ku sentidu di responsabilidadi a dimenson di kilu ki é kapital di un país. Guverna Kamara Munisipal di Praia, Sta fla nhos purki mi N pasa pa el é más difísil di ki ser ministru. Pur isu nu ten ki koloka. Nhos obi li. Rui Semedo nunka ser Presidenti di Kamara di Praia. Nuia nunka ser Presidenti di Kamara di Praia. João Batista nunka ser Presidenti di Kamara di Praia. Nunhun diputadu na Parlamentu nunka ser Presidenti di Kamara Munisipal di Praia. Ulisses Correia abri boka fla ki Rui Semedo ia serba Ministru, kes otu tudu ser diputadus. Ulisses Correia Silva fla ki goberna Praia é más di ki bu ser un Ministru. Kel é pa nhos ki fla ki Francisco ka ten kapasidadi. Tudu Presidenti di Kamara ki goberna Praia e ten kapasidadi di ser Ministru, Primeiro Ministru di Kabu Verdi. Nu ten prova klaru. Ulisses Correia Silva atualmenti. E fla ki el el sabe kuzê ki sa papia porque el dja ser Presidenti di Kamara. É na Presidenti di Kamara di Praia ki Ulisses prepara pa ser Presidenti Primeiro Ministru. Agora algen ta fla ki Francisco ka ten kapasidadi di ser Primeiro Ministru. Sabendu ki Ulisses Correia Silva fla. ki ser prizidenti di Kánmara di Praia é más grandi di ki ser un ministru di un kalker pasta. Ah, i manei di téra, union, nhos obi un koza, xa-m, xa-m pô un lánpida na kabésa li, xa-m poi un lánpida na kabésa li, ka pa bo no, pa tudu, ma bo teu ta resebe-l. Ka ten union sen sabedoria, ka ten union sen verdadi, ka ten union sen onestidadi, ka ten union sen umildadi, ka ten union sen lus. Lus ta fladu sabedoria. Nu ten un prubléma ki nos kabuverdianu ta fla, no, nu ten ki uni, nu ten ki uni. Abo bu sta priparadu pa union? N ta faze es kiston li, PAICV sta preparadu pa union? MPD sta preparadu pa union? Ah, povu di Kabu Verdi sta preparadu pa union? Abo ki dia ku ta ten union? Ah, N kre ten union. Abo bu ten union, abo ka sta preparadu pa ten union. Pa ten union, é ka so pa ten entendimentu, nau. Pamodi ten karaterístika ki é difeitus di karáter. Ami N ka pode avoid myself, N ka pode, N ka pode ignora ô i poi di ladu nha konportamentu. Ami pa N ten union ku bo nu ten ki sta tudu no mesmu spiritu. Ami N ka pode sta li abo bu sta li. Pa nu ben faze, é ka ta, é ka ta fika, é ka ta, é ka ta xinta. É ka pamodi N ta fla sin, algen ta ben ta fla sin, Mo nu ten ki ten union na PSV, nu ta fla union ka nu ta briga dispos. Pamodi bu ta odja ki di faktu kel union é ka union. Kel union ka izisti. Alex Francisco ka con, ka convence, convi, convidal. Não. Não, ó, Conesco Soares. Ali mas un otu prublema. El e fla ki Francisco ka konvida-l. Abo prizidenti di partidu ten ki konvidadu pa ba toma puder, pa ba toma posi di, di bu partidu? Abo bu pai, bu pai ta konvidadu pa ba, pa ba, pa ba pa krisma? Nhos responde-m. Abo bu pai? Abo Rui Semedo é presidente di PAICV ka meste ninhun konvite pa el bai sta la pa kes diputadu bai la pamodi pamodi PAICV é li ki sta problema PAICV ka ntende pamodi é un ekipa é tudu i todos é ka só ora ki ta benefisiau ki abo pa bu pode ba djobe union ami N fla nhos ki pulítikus di Kabu Verdi ka sta priparadu pulítikus di Kabu Verdi é muitu fraku sen konhisimentu, sen sabedoria. Purki pa bu ten konhisimentu, bu ten ki ten informason. Ma pa bu dikiri konhisimentu, bu ten ki ten konprenson, pa bu intende, pa bu persebe. I dispôs pa bu pode poi na prátika ki ta fladu sabedoria. Ma nos pulítikus di Kabu Verdi sta tudu dizortiadu. Purki pulítikus ka tene rasiosíniu. Pulítiku ka sa ta tene vizon. Pulítiku ka sa ta renova. Pulítiku ka sa ntende, ka sa persebe ki u ki sta en kauza é ka bu interesi. Pulítikus di Kabu Verdi é individualista. Pulítikus di Kabu Verdi ta kria grupu dentu di própi partidu. Pulítikus di Kabu Verdi ta distrui union di militantis. Pulítikus di Kabu Verdi ta manipula kumunikason sosial. Kuzê ki N krê fla nhos un koza muitu inpurtanti. N fika, ami gosi di dja N intendi kuzê ki é nos pulítiku. Nos pulítiku ka sta priparadu pa union, djentis. Union é ka fla, oji nu ta uni, nos tudu ta fika. É ka keli ki é union. É modi txeu omi ta ranja mudjer, dispôs dos mês es ta kaza, dos mês es ta, es ta dana. Xa-m bai, na verdadi, Zé Maria Neves ranja un mudjer. Ke mudjer é kaza ku filha di skapa ka ten nen 5 mes. Xuxadera propi. Nhos oia un situason, ah? Nhos oia un situason. Nos presidenti atual, José Maria Neves, kaza ku filha di skapa ka ten nen 5 mes, kredu, kre ten mes o kze. Pamodi kze? Kel é un presidenti, kel é un algen ki é ministru, era primeiro ministru. Kazamentu é ka é ka mete anel na dedu. Kazamentu é ka sina dukumentu. Kazamentu é spiritu. Pa ten union bu ten ki ten spiritu. Bu ten ki ten sabedoria, bu ten ki ileva. É sima txeu kabuverdianu ten fidju, e ka ta toma fidju. Abo fidju goi di bo. Abo é bo ki deta kel, bo ki faze fidju. Ago bo ka ten, bo ka, bo ka ta seta fidju. Ma bo fidju go sai di dentu di bo kodjon. Kel so pa nhos odja ki union kabuverdianu ka sta priparadu pa union. É pur isu ki es kanal li, es kanal li ta bati diferensa purki es kanal li ta papia kel ki ka ta papiadu, kel ki ka ta analizadu. Pamodi kabuverdianu ta sta na flor, nu ten ki ba rais. Prubléma di planta sta na rais. Rais sta na txon fértil, rais sa ta ser regadu, rais sa ta ser tratadu, e tene mineral. Ah, pa planta pode dizenvolve i finka pé na txon. É pur isu ki nu ka sa ta odja kazamentu na kabuverdianu, nu ka sa ta odja famílias ta riuni, nu sa ta odja sô algen ta sipara i fidju ta nase atoa. Bu ta atxa algen ta vive ti xis anu ta troka di mudjer. Pamodi povu di Kabu Verdi ka foi priparadu pa union. Union ta faze diferensa. Nu faze union, nu tra, nu da amarelu pa Kabu Verdi interu. Agora, txeu algen, N oia diputadu na parlamentu, oh nu ganha 15 kanbra, kili kila, N ta fla go, kuze ki kes 15 kanbra sa ta ben da-nu di konfiansa ki nu da-s? Kel é un pergunta ki é pa nhos faze. Ganha kanbra é ka nada. Toma Kabu Verdi é ka nada. Nhos ka oia Ulisses na undi ki mete país? Ah, gente, nhos, nhos ka oia situason di país mo ki sta? É toma Kabu Verdi. Agora na undi ki país sta? U ki mi N repara, paicv ka sta preparadu pa union i paicv ka sta preparadu tanben pa toma Kabu Verdi. Anos nu kre kore ku Ulisses pamodi Ulisses é un disgrasa. Ma kel é un rialidadi ki mi N sa ta papia ki é verdadi purki N sa ta odja-l dia a dia. Modi ki Francisco ta ganha ta toma un kanbra munisipal ta inposadu oji Tudu kes kabesons di paicv, kes kabesons di paicv na parlamentu xintadu ta ba diskuti, oh ganhamos 15 kama, ganhamos kel, kel é un loucura, nhos ten ki para pa nhos ten vizon. Praia é ka munisípiu, Praia é ka kambra munisipal, Praia é kambra di kapital. Nhos ta ntende? Tudu kuza ta pasa pa Praia. Si Praia sta mariadu, Kabu Verdi sta mariadu. Ma si Maio sta mariadu, Maio ta distranka. Si Praia fitxa porta, morti na Kabu Verdi. É la ki ta abastese asukra, aros, tudu ta pasa pa Praia. É di Praia ki ta distribui produtu pa tudu lugar. Internet. Si Praia fitxa, si, si houve un distruison di Praia, Kabu Verdi interu ta morre. Pamodi é la ki ten nos. Ka ten internet, ka ten nada. É la ki ten telekom, é la ki ten tudu. Tudu koza é sentralizadu na praia. Kureiu, tudu kuza ta para. Interilhas, tudu barku ta para. Pamodi ka ten, nhos obi li, se, puder sentral é praia. Pur isu ki praia, oji era pa tinha un selebrason ben grandi na undi ki tumada di posi di Francisco Carvalho komu reprezentanti di PAICV, PAICV dibia staba en pezu, mo ganha praia bu ganha Kabu Verdi. Nhos obi kuzê ki Ulisses fla. Nhos obi kuzê ki Ulisses fla, ok? Nhos obi kuzê ki Ulisses fla. Gentis, ka nhos fadiga não. Nu ta bai, nu ta bai ti txiga. Ok? Pur isu nu ten ki koloka li más di ki un ministru, algen ku kapasidadi, Xa, konpetênsia, xa ku N torna la perfil pa tras. Nhos obi li li Ta si. ten es singularidadi Para. di tudu praiense. Nhos Mas obi. Praia é kapital di tudu kabuverdianus ki ta vive li, Santo Antônio Brava. Praia é kapital di nos diáspora. Nhos obi. I kapital ten es singularidadi li. Nhos obi. E ta reprezenta país. Nhos obi. É más di ki un munisípiu. Nhos obi. Pur isu ki é un grandi responsabilidadi. Nhos obi. Ten à frenti di Kâmara Munisipal di Praia Nhos obi. un algen ku kapasidadi, konpeténsia, spriénsia i ku sentidu di responsabilidadi à dimenson di kilu ki é kapital di un país. Nhos obi. Governa Kâmara Munisipal di Praia, sta fla nhos purki mi N pasa pa el, é más difísil di ki ser ministru. Pur isu nu ten ki koloka li más di ki un ministru, algen ku kapasidadi, konpeténsia, ku perfil adekuadu pa ser Presidenti di Kâmara. É ka pa kualker un. Tanbê N krê. Abraão Vicente, Corpo Rixo. Dja dja nhos obi ku nhos obidu? Nhos obi ku nhos obidu? N ta atxa ki pulítikus ka sa rispeta kapital di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, Ulisses papia kela pamodi na kanpanha e papia verdadi. Oji e primeru bes ki N sa ta oia Ulisses ta papia verdadi. Ulisses fla vamos tomar praia custe o que custar. Tudu algen fadiga. Nhos imajiná si éra Abraon ki tomaba praia, modi ki MPACV staba? Nhos odja kantu família ki ta baba pa dizenpregu. Nhos odja kantu obras di PACV ki ta serba paradu, kes projetus. Nhos odja kantu veriadoris di PACV ka ta tinha vos pa difendeba praia. Nhos é kantu enprezas ki sa en prinsipiu di avansa ka ta avansa. Nhos é tantu kes obras di konstruson di saneamentu, stradas, ta fika paradu. Nhos odja rabidantis pexeras, projetus ta kababa. Nhos odja kes taksista ta subida di presu. Kes algen ki ten spasu dentu di, di Sukupira ta subida di presu na taxa. Kes kondutoris di ias ta torna ba pagaba ses rifa, rifa não, ses tarifa. Kes mininu ki dadu bolsa pa ba studa la na Portugal, na Açores, ki digo, tanbe ta tinha problema. Kes algen ki dadu vaga tanbe, monti ka ta, ka ta baba pa frenti. Nhos sa ta ten noson. Praia é Kabu Verdi. Praia é ka munisípiu. Goberna Praia é ka pa tudu algen. Ulisses fla ki Praia, goberna Praia é más di ki ser, pa ser un presidenti di kanpu, goberna Praia é más di ki un ministru. Nhos ka ntende kel-li, nhos ka persebe. Agora, Praia ta ganhadu pa MPD, Francisco komu presidenti, pa PAICV ka, ka grita pa mundu obi, mundu interu pa obi, pamodi PAICV dja toma Kabu Verdi. Toma Praia é toma Kabu Verdi. Nhos repara li nhos ta oia Carlos Veiga xa-m da nhos storial kel-li ta bai pa tudu algen di PAICV Carlos Veiga é di undi? Na undi ki el sta moradu? Dimokrasia kenha ki ben? Carlos Veiga primeru ministru dispos Zé Maria Neves el Zé Maria Neves ta moraba na Praia el ka staba na Santa Catarina nau. Agora, e konkore pa prizidenti di Santa Katarina e da un anu la, un anu na Kanbra di Santa Katarina. Ma Zé Maria Neves era porta-voz di PAICV ta morá na Praia. Zé Maria Neves ka ta moraba na Somada kantu era porta-voz di PAICV. E ben ser prizidenti di, di e ben ser primeiro-ministru. Ulisses ta mora na undi? Ulisses, di undi ki Ulisses ben? Di Kanbra Munisipal. Agora, u ki N ka ta ntende, N ka ta persebe, N ka ta konprende, ki PAICV tene, PAICV tene un, un, un diamanti brutu na mon, anos na stranjeru nu sa ta odja-l, pa nho nhos ka sa ta odja-l. É pur isu ki N sta li ta dexa es mensajen li muitu forti. Es tomada di posi di Praia e foi boikotadu pa propiu paicv i pa propiu guvernu di Kabu Verdi. Purki kel é un pa paicv purki paicv kolobora ku guvernu purki oji paicv ka pudia staba na Asenbleia Munisipal, Asenbleia Nasional. PAICV, tudu diputadu divia staba na inposamentu di kapital di Kabu Verdi. Kapital di Kabu Verdi é Kabu Verdi. Será ki nhos ka ten odju pa nhos odja? Nhos ka ten kabésa pa nhos pensa? Agora, kantu bês ki kes diputadu di paicv ta sta na, na, na Asenbleia? Duranti 2024, kantu bês nhos bai la? Nhos kobadu, nhos insultadu, nhos txomadu mintirozu, nhos kel-li, kel-la. Tudu manipulason ki paicv faze, tu, di mpd faze, mpd distrui, ta koba nhos, ta trosi di nhos, ta txomau di kor, ta txomau di, bu ten rostu di lata, bo é mintirozu, bo é mintiroza, bo é kel-li, bo é kel otu, N ta karega-u N tra-u na txon, pamodi te au smayar, i, i é un monti di koiza ki djentis di paicv ta pasa ku es mpd na puder. Agora, un dia, a poku dias i asenbleia ka foi purki ka tinha numeru di diputadu sufisienti. Asenbleia para, kanseladu. Ka abridu asenbleia. Agora, oji ki é dia di inposamentu pa diputadus di paicv, komu mpd, nhos odja mo ki ta funsiona menti di nos pulítiku. Mpd. Komu é paicv ki ganha, ki é Francisco ki é presidenti di, ki ganha presidenti di Kâmara, é pidi spasu na nobre, salão nobre na Asenbleia, es ka da-l. Es poi un, es poi Asenbleia oji pa ba diskuti un kuza ka ten pé ki ka ten kabesa, ki ba reprovadu ki ki paicv vota kontra. Ami keli, keli ki raiu di país ki nu sta na el, nha jenti? Abo keli é ki mundu? Abo la, na tomada di posse di Francisco Carvalho, presidenti da República tin ki sta la, primeiro ministro ten ki sta la, presidenti di partidu di PICV ten ki sta la ku kumitiva interu, diputadu, tudu kes kabeson, pamodi é, é kapital. Tal di Kabu Verdi. Jenti, é ka Son Filipi, é ka Musteru, é ka Maiu, é ka Santa Katarina, é ka Tarrafal, é ka Santa Kruz, é ka ninhun di kes kanbra li nau, nha jenti. Nhos ki nhos ka ta ntende, nhos ka ta persebe. Tudu enbaixada di di korpu diplomátiku sta sta na Praia kapital, nha jenti. Nhos ka tene noson. Nundi ki sta embaixada di Merka? Nundi sta embaixada di Fransa? Nundi sta embaixada di Purtugal? É na Fogo ka? É na Maio ka? Kel otu sta na São Vicente ka? Nhos ka tene kabesa pa nhos pensa. Pamodi oji era o momentu más inpurtanti na virada di dimokrasia di Kabu Verdi. Ma es boikota kel tomada di posi. Purki sta géras di konflitus di interesi própiu. Mas, sima N ta fla nhos, gentis, es luta li é más di ki kel ki nhos sa ta pensa. Es luta li pode ben da prubléma gravi, purki kabuverdianu ka sta priparadu pa ten opinion diferenti. N sabe ki Rui Semedo ta odja nha live, ô sta fla-l. N se ma es pode fla assim, é um doido. Ok, ami é um doido. Oh, é um algen ki sta só na ta manda boka. Ok, N sta manda boka. Ok. Na fin, nu ta ben tra konkluzon, ka nhos skese ki N fla nhos antis. Na fin, nu ta ben tra konkluzon na undi ta paradu ku es prublémas li. Si PAICV ka sta priparadu pa ten union dentru di paicv, si militantis di paicv ben sai na konflitu ku konpanheru, pamodi konflitu é na menti di ser umanu ki sta, N ka sa ta odja paicv ta ba ninhun lugar. Nhos sa ta obi? Si paicv ben briga ku konpanheru pamodi ideias di la di kúpula, ô di di manera di paicv atxa ki paicv ten donu ô os responsável do TS di paicv ta ben ten prublema gravisíssimu dentru di paicv ki ta da ku papia. Ami N oia futuru i N ten informason tanbe ki N ka pode papia. N ten informason gravis. Ten akuzasons gravis. Ten prova di kuzas gravis. Ami N oia firmi tanbe. Ami N ta oia futuru. Povu di Kabu Verdi, primeru N ta kumesa pa dentu militantis di paicv. Dizimola ki N ta pidi militantis di paicv. Nhos ser a altura di es konjuntura ki partidu sa ta ben entra nel. I ó Lucas i Frago i Cardoso, bo ka sabe kuzê ki é union. Abo ta obi palavra union, bo ka sabe kuzê ki é union. Bo ka ten sentidu di kuzê ku sta papia. Union é konhisimentu. Ora ku ten konhisimentu, es ta txoma pamodi bo é problemátika. Mo Cabral, es mata Cabral, es mata Renato Cardoso, es poi Nelson Mandela na kadia, i es mata Martin Luther King, i Malcolm X. Nton, tudu koiza ki N sa ta fla nhos é, ó, ó, ó Lucas, bo ka sa persebe. Ami N sa ta, ami N sa ta analiza futuru di PAICV. N ten es direitu. Ami dja N odja-l, dja N odja-l pamodi N ten informason ki bo bu ka ten. Ami N ten informason ki nhos nhos ka ten, ki N ka pode papia. Di tudu ladu di PAICV, di kúpula abaxu, purki N sta priokupadu ku es situason li. N sta priokupadu purkê? Purki dja N odja futuru. Óra ku ka ta odja futuru, bu ta vive normal. Óra ki prubléma ben, la ku ta rezolve prubléma. Bu ka pripara pa bu rezolve prubléma, bu ka studa prubléma, bu ka ser proativu. Nton, kuzê ki N sa ta analiza? Ki es tumada di pósi di Kanbra di Praia e divia tinha otu inpaktu más di ki kanpanha, purki é di gósi li ki ta rankadu, é di gósi li ki ta trabadjadu, gósi li ki Francisco toma txabi. É Lucas papia i se vê sa unidu. Lucas, abo sa papia só pa papia, mo. Bo nen bo bu ka sa unidu, san ku bu kabesa sa para bu pa. Dexa di kuza, mo. Bo ken ki fla pa PICV ser dizunidu? Mi N odja futuru. Nton kuzê ki N kre fla kada un di nhos li, gentis? Oji éra un dia inpurtanti pa PAICV, pamodi ta toma, e toma kapital di Kabu Verdi. I tudu diputadu di PAICV diviria staba na enkontru na kel tumada di pós. Tudu PAICV, tudu kumitiva di PAICV. Manku kumitiva di PAICV diviria staba na tumada di pós di kapital di Kabu Verdi. Pamodi ki ka staba? Kel é un pergunta ki N ta dexa, ki N sabe ki ta parse jornalista ta ben skrebe kel artigu li, N sabe ki ta parse kritiku ta ben papia es asuntu, óra ki prubléma da kel algen ta ben papia. Simenti di mangi, óra ku poi na txon, é kuzê ku ta spera pamodi bu sa ta ben kume? É banana? Masan, pera, é ka mangi. Kel simenti ki sta li é ten un frutu. Tudu kauza e ifeitu. Ifeitu ten ki ser di akordu a kauza. É ka pode ten un ifeitu ki ka sta inkluidu na kauza. Ami N ka sta li ta poi PAICV na géra. Ami N sa ta poi lánpida. Algen di PAICV ki sta na skuridon ta atxa ki ami N sa traze géra pa mi konflitu. Ami N sa. Nhos ntende un kuza? Ami N oia prubléma ta ben. Ami N. Gentis, el li. Óra ki prubléma ben, nhos ta fla si, Alex, vós di povu dja flaba nos. Nhos ba ta pripara pamodi N sa ta odja situason. Pamodi oji foi un di kes próva klaru. Gentis, un más un é dos. E ka ta da sinku nen zeru. Nton, kuzê ki N sa ta odja é ki pulítikus di Kabu Verdi prisiza di más orientason, más sabedoria, más entendimentu, más vizon. Pulítikus di Kabu Verdi ten ki odja futuru di Kabu Verdi. Si pulítiku ka pensa si, bu ta ben fika na un PICV fragilizadu. I kuandu un partidu sta fragilizadu, e ka ten kondisons de goberna ninhun país na mundu. É moda MPD sa ta papia. Nhos ta lenbra di Janira kantu ku Ulisses Correia Silva? Nhos ta lenbra di Janira? Não, não, ah, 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 não, ah, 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 Mo, Mo, Mo Silva, ah, ah, e Ercris Silva, abo li sa ta faladu di vizon. Nhos ta lenbra di storial di PAICV ku Janir Ofer Amada na primeiro ke ba ku Ulisses Correia Silva? Nhos ta lenbra kuzê ki kontise? Algen déntu di PICV faze kanpanha kóntra Janira. Na sugundu mandatu ki Ulisses ben ganha otu bês, agó ki es faze kanpanha kóntra Janira. Un partidu fragilizadu e ka ta ba ninhun lugar. Povu ka sta dodu. Algen na vós di povu ka sta dodu más nau. Imigranti ka sta dodu nau. Un partidu en konflitu ka pode governa país. Si PAICV sta na ténpu inda. Sta na ténpu. Pamodi nha trabadja más di ki Nuias, nha trabadja más di ki Francisco, nha trabadja más di ki Rui Semedo, nha trabadja más di ki un kalker menbru dentru di PAICV. Nha trabadja povu. Ami N sa ta trabadja povu. Ami N sa ta trabadja menti di povu pa pripara. Ami N sa pripara povu. Aes es sa ta pensa na lideransa, ami N sa ta pensa na povu. Ami N sa pensa na militantis di PAICV mo ki sa ben fika. Ami N sa ta analiza situason ki N sa ta odja ta ben. Nunka garafa ka ta juga ku pedra. Nhos sabe kel-li? Nunka garafa ka ta juga ku pedra. Si nhos kontinua, wow, we can go? Are you prepared? Ok, we go now. Gents, N ten ki sai, N dexa es vídeo li só pa un chamada di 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 PAICV porque N sta preokupadu e tanben governu di Cabo Verde kel é un governu ki ta manda el é ta faze el ta disfaze e diputadus di PAICV ka divia N kondena totalmenti es ka divia parseba oji na asenbleia mas divia parseba tudu na enposamentu di Francisco Carvalho Kamara Munisipal e tudu menbrus di PAICV jeral Pedro Pires jeral porque lei pa ba kantaba E P, E A, E I, C, V pa poi lugar tudu amarelu pa mostra povu di Kabu Verdi pamodi Praia é Kabu Verdi, é kapital di Kabu Verdi. E ta insentivaba, e ta tinha un inpaktu na diáspora, na tudu. Ma ku kel riason la, é ser fraku, friu, sen nada. É ser moda ki é un dirota. Nu ka obi múzika, nu ka obi badju, nu ka obi nada. Nu ka oia povu, nu ka odja nada. Pamodi ovi un konspirason kontra tomada di pós di kel di Praia pa tinha inpaktu grandi. É dadu diretu. Na mumentu ki sa ta dadu y Francisco Carvalho ta toma enposamentu y Asenbleia Nasional staba diretu. Francisco Carvalho staba ku 200 y tal algen. Pamodi ami, ami sa ta oiaba Asenbleia, N ka sa ta odjaba. Nhos intende, ali, nhos intende un koza muitu ben li. Ami N ta studa Facebook, ami N ta studa live. Anho nhos ka ta persebe kel-li. Dja N ten más di 15 anu ta faze live. Nton ami N ta faze leitura ki nhos ka ta faze. Ami ta odja Asenbleia Nasional, algen manda-m mensajen, algen manda-m mensajen. Eli, algen manda-m mensajen fla si, i manda-m mensajen di Francisco toma pós. Kantu N ba odja Francisco toma pós, Staba 200 y tal algen, kuazi 300 asenbleia, sta 430 y tal vizualizason. Nton, kuzê ki N faze? Ami, komu N ten puder na internet, nton N panha tudu kel live di, di inposamentu, N konpartilha-l pa tudu grupu, N mete-l na nha pájina, manda-l pa tudu mensajen, na kada un N poi pa tudu algen konpartilha. Kuza faze si, inverti. Tudu algen ki staba, maioria di algen ki staba na, na kel di asenbleia, disparati, ta odja disparati, leviandadis di, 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 di diputadus, N vira-s tudu N pô-s na tomada di posi di Francisco Carvalho. Purkê? Purki N ten vizon. Purki N odja, N persebe. Modi ku ta poi asenbleia na memu ora di ntomada di nposamentu? Nhos risponden keli na ki mundu ki stadu tudu dos na live e PAICV ba da kontributu na asenbleia pa asenbleia PAICV kontribui pa pa kel pamo nos na stranjeru pa bu ka odja nposamentu di Francisco pamodi PAICV diviria staba la na kel nposamentu pa fazi un transmison diretu pa promovi PAICV El sta na asenbleia ta diskuti i i nu ganha 15 kanbra, nu ganha kili kela. No, vocês perderam isso tal. So leviandadi na parlamentu abo ku inposamentu di kapital di Kabu Verdi ka staba algen la. Nton kuze ki ta kontise? No, oh, Eric Silva, mi N ta apoia Francisco. Ami tudu algen sabe pa mi N ta apoia Francisco. Ami N sa ta falau go na kapital di Kabu Verdi. Ami N ka sa falau di diputadu, N sa falau di kapital di Kabu Verdi. Li N sa ta falau na kapital di Kabu Verdi. Si Nuias ki éra prizidenti di Kanbra di Praia ki ganhaba pa inposamentu, kel-la ta kontiseba? Si éra Rui Semedo ki ganhaba Kanbra di Praia, kel inposamentu la éra si ki ta sérba? Nau! E ka ta serba si. Gentis, kel é koiza, kel é pergunta ki N ta dexa pur altu. Purki paicv perde un grandi oportunidadi. Paicv sai na txon. Paicv perde. Agora go, nu kre ben odja inpostamento di kes otus. Ko N konpara Praia ku ninhun otu konselhu. Praia é kapital, Praia é Kabu Verdi. Praia é. Dja nhos intende un koza li? É ka bairismu, Praia é Kabu Verdi. É kapital di Kabu Verdi. Kanbra di Mai é kanbra di Mai. Kanbra di Fogu é kanbra di Son Filipi. É kanbra, kanbra di Son Filipi é so pa Son Filipi. Kanbra di Musteru é so pa Musteru. Kanbra di, di Santa Katarina é so pa Santa Katarina. Kanbra di Mai é so pa Mai. Kanbra di Sal é so pa Sal. Kanbra di Bovista é so pa Bovista. Kanbra di, di, di Santu Anton, Ribeira Brava, tudu kel. Kada un kanbra ta kontrola se kuza. Ma Francisco e ta kontrola kapital di Kabu Verdi. Anhos kel-li nhos ka ta ntende. É kel otu li, é, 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 Silva, dizimola, bo, bu sta la pa dizentendedu. Pantona ripitiu, xan ripitiu pa pode odja. Xan ripitiu pa pode odja. Asin bu, asin bu ta poi lus. Nhos obi mas un bes, pa kenha ki ka odjaba, nhos obi mas un bes, ok? Nu obi. Nu obi. Bu sa ta da pa dizentendidu, ka sin? Nu obi. Abraão Vicente, Para. Corpo Rixo, pra Nhos obi. saúda candidatos a vereadores e Assembleia, Assembleia Municipal que foi li Praia é capital de Cabo Verde. Obi. Praia é capital Obi. de tudo praiense, mas Praia é capital de tudo cabo-verdianos. Obi. Ki ta vive li. Ki ta vive Santo la. Antônio Brava. Praia é capital di nos diáspora. Obi. E capital ten es singularidadi li. Obi. E ta representa país. É más di ki un munisípiu. Praia é más di ki Pur isu munisípiu. ki é un grandi responsabilidadi ten a frenti di Câmara Municipal di Praia un algen ku kapasidadi, konpeténsia, spriénsia i ku sentidu di responsabilidadi a dimenson di kilu ki é kapital di un país. Kapital di un país. Governa Câmara Municipal di Praia sta fla nhos purki mi N pasa pa el. Obi. É más difísil di ki ser ministru. Pur isu nu ten ki koloka li más di ki un ministru, algen ku kapasidadi, konpeténsia, ku perfil adekuadu pa ser Presidenti di Câmara. É ka pa kualker un. Nhos obi. Tanbê, N Djentis. fla nhos ma se ta enkaral ku sentidu di Djentis. mison, di responsabilidadi i pa. Dja nhos obi? Algen di PICV ka sa ka kre seta kel-li. Amigo, N ta fika stufaktu ki el ami kel-li é pa algen di MPD sa ta papiaba kel ki algen di PICV sa ta papia li. Gentis, xa-m tirmina kel vídiu li. Algen di PAICV ka kre, ka sa seta kuzê ki Ulisses fla di Praia.